Iwe, my people. This one dem dey call shocking news. This one na im dem dey call shocking news. Una actor, you no go like this one at all. Ah. You no like this one. Cha, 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 cha. You no like am. You no like the way e take dey. You know why? The time una actor leave May, his own, what he was expecting is May to come begging. Make we use that language. Is May to come beg, dey shake. Na wetin he was expecting to do. But guess what? He no get am like that. All in mind be say, "I love this woman, love me too much. Anything wey I say make e do, na e dey do. If I leave am now, e go come beg. I will break am. He cannot do without me." That is his ego. And I don have a plan here, Judy Ekwensu. All those company no go fit run am by himself. Because na me and my papa dey help am and my brothers. So you think say May must accept the second wife, either by force or by fire. You see am? Either by force, by fire, May must accept and run back to him. But he's surprised now. Na lie. May did not come and beg. The thing come dey pain am. Dey pain am well well. Say this woman no come beg am. Why? How? Guys, there's problem. Wahala dey. Big one. You no know say na so e go be. May have moved on. Don plan im life. The time wey she take dey heartbroken don pass. She cried. Yes, he love him. He cry, pray, pray. All of us pray. Make dem come back. This couple must come back. Nothing must separate them. But at the end of the day, they separated. But today, I can proudly tell you that I'm proud of May. Yes. I will proudly tell you that I'm proud of her. Well, well. Because of wetin she do. She put her mind for something and she did it. She say make dem go. Carry the man go, I don't care. And this Chris, when he enter May life, he supported and helped May. He encourage me. See Zubby Michael wey come now. The same thing. People are coming to support her. And because people are coming to support her, this guy did not like it. He not like the facts. That people dey come out, come support am. You don't want anybody to support me. That's why you see wetin dey do, so you gonna do am. But God dey shame them. All the plan wey they plan today, answer am. Where and where they go today, e no fail. E fail. This journey, they don't want make it. They say if you see the company, God, enemy must cry. They say if you reach the place, enemy must cry. And then they cry. They never really finish am. They say, but if you reach, I say congratulations once again for me. They say when una actor reach there, he come dey cry. Dey cry like small pikin, no stop. Dey shed tears when he see what May did within 1 year without it. You sef go testify now. You yourself can testify to it. What and what May don do without this man. You can testify to the work wey God don do. My people, I am so happy for her. Let the enemies cry. E get wetin dem tell me today wey she reach. She sef no believe her eye. The security man tell am say, "Madam, no enter this place now." And she said, "Why?" He said, "Because Oga was here. Before he come this morning, he saw Oga coming out inside this compound, my people." He said, "Really?" He said, "Wetin he come do?" He said, "I suspect." You know, when somebody says suspect, that means the person is not sure. Because anything we talk, they go use am against you. So that's why everything you want to say, allegedly. You go put allegedly. Now, he come talk say, Oga came here this morning. But I dey suspect am. E be like say e come put something for the ground. Madam no enter. You see, when you have workers and you are nice to them, them sef go protect you. And May did not enter. Who does that? Okay, make una ask una actor wetin e go do the first thing in the morning today. Wey the man take catch am say as he dey go, he dey come out. Wetin he go do for there? Wetin he go say he go do for there? He don't have anything to say. That's where the problem is coming from. My people, there's wahala. They are jealousy me, heaviness because of the thing wey God take bless am. That's how they are jealousy her for the work wey God take bless am. As she survive without them, wetin e go put for there, I can tell you for free. It's possible. Maybe na juju, e go dig. Me say no problem. My pastor will come. He say, he tell the guys, "We no come." They check around, check around, they no enter. He call the pastor, says, "Make una come, carry the dog and everything, enter. Anoint everywhere. See what is good." Then he tell the security, say, "Tell am what you tell me." And they did. They called the pastor and they came. She was still standing there. They carry dog and they find am. You know say they don dey work for this. Everywhere is clean. Anywhere you for do something, you go see am. Now, they don cement most of the places. You cannot dig it. Where sand dey, na there dem for put the thing, and they saw the thing. Just see wetin person dey do person. Look at wetin human beings dey do to their fellow human beings. That is pure sheer wickedness. Make una follow me share this video. Things dey happen for this life. They say who no go no know. Only the person wey go na him know. This is not really Gambia. They dey try everything by their power to bring me down. Everything na they try. Nothing they never do. Make una follow me share this video. Thank God say God even keep the people wey dey protect me. That's another thing wey I take happy. People wey dey protect me, God just keep am for her. As they dey do, their secret dey expose. As they dey do, their secret dey expose. Share this video, guys. I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye bye.